Iyo thepung hai je pok ma bo kwlai tongma sibla se khung mama. Manam tongma sibo. A baran jera ko tana sikri kitang ma kitang tang jora o. Agi bai sin jora ba sekla si masa bele. Tao khe bong buku birman berjak nung nai ma khra sarong yago. Omo wngla ang phali marinai chomni tlang nai. Kumo nai nai. A chomni tlang phali marinai. Hati chador leng lan bo sarik jora bo. Ina khasinai. Asma nangine ulo klai nang he. Iko thik le. O ang to haina tong. Obo nogo tongwi ya, to rero chakra to chaya. O nyoko chatini borok. Oro le chomni bela, oro no phalsinai. Oro tehe borok laisu. Je masa jagani phano hachal borok phano phai, paitla phai sidong. Je masa jagani phano. Hai phano amo paya songmaya bahai thanga lama tei lai khengke bahai manai. Aswk moto mane mo. Je chaya thepung, bo ma phatini phikung. Chaya khe bwswk twi, chabai khe kwlaini kolom twi. Aswk jak kheno thepung. Tlang phaikhe tongma swk. O thepung tlang phai thepung ekdom jak kaham jak thepung motom jak je chabai nai abo chaya hwnkhe ekdom loss khanai. O mane mane kere tlang era. Tan tlang nani dara. Tan tlang nani phunu gede ne thepung kumon ekdom kete jak. Theng de. Okolo mo samaya sakha. Kolomai thwibai laha. Tam thwiya thani o thepung chakhe kwchwng kwchango. Thu o theng chango kono kwchango to kolom da. Hai. Ani ano sedon so. Ani buini haji ba. Ani omo chakha hwnkhe fridge ni twi nwngna nangya omo chawi nai. Pukhi ni phan twi nwngdi ekdom kutung. Hwnkhe bo thanda wng tongwi nai. Ani omo buini haji ba. Ang omo bwsli boroni mam samya. O Jammu Kashmir thang phuru ang dol dagari rwda ang dol uklugo. Hwnkhe ang kwlai thangkhe tola bo. Nanya mele theng bwsli kaisa kolsa. Hwnkhe ang pokoto dai tei kita phatsa. Phainai kairi phaimele. O ma thanda man chasta sajiri. O thepung kwrwi je sini. O thepung tola tongo hwnkhe. Nobor nobo phai nangya AC tola tongma hai ekdom. Jemon obo omo bumdi hai ba. Amlai chai nai twi nwngma hai. Abo khe twi diba. Omo khe thanda rw. Omo chawi twi nwngkha hwnkhe thanda rw. Twi kwdwng khe nangdi. Omo nwng twlang di. Twlang ya omo. Twlang wi chai nila ni hirok song nono ba. Ekdom chajak tongo lasa. Theng twlang ya. Ei, je chai yang yang thepung bo ma phatini phikung. Chanya khe bwswk twi, chabai khe kwlaini kolom twi. Are, twlang chanya ji mwnai, ekdom thanda kothokjak. Aro dara nwng sao, twlang ano ani dam bwswk ba? Ang de, ali 20 taka phalo bo. Omo nwng le bwswk twlangnai ba? Dui ali de. Dui ali de hoisin do mwnai. Moni. Obo ekdom Jammu Kashmir ni kuk. Ni twlang chanya ji. Niya kora. Thangjira ko mwnai nono ekdom nihirok tong chajak ne. To thangjira nwng khabo dore. Daga thanga, dara. Hok. Tini ne abo ekdom wngkhla ma sano phalima gra kham tai tong tai khaksa. Om pairnan tabuk borok phanya onai ta. Are theng nai bai thepong, je chayan thepong, ma phati nai phikong. Chanya khe bwswk twi, chabai khe kwlaini kolom twi. Ei, ke thangbai kya? Jammu Kashmir ni thepong. Tei kisa bagwi tam mas phano phaio. O wansa hai tam se wansa hai bo. Je kathar baganani. O. Emne kathar. Emne mane tam gang ko wansa ko agi por jero tere puro wansa ro pus khair khe. Emne mane tuinyo dhan chido. Tuinyo. O kemne kemne belai kemne. কেটা কেমে? কাঁঠাল তো কত? ও, কাঁঠাল কত কইছে? আমি মনে করছে, কুতুইনি কাঁঠালটা 20 টাকা করে বেচি আলি। মিষ্টি? তা মিষ্টি নো সাইটং মিখে। মিষ্টি না, আমি কাঁঠাল বেচে দেখছি না তুমি, তোমার চোখ নাইনি। দেখতে বলে গরম লাগলে। গরম না ইদা, ইদা খাইলে গরম লাগবো না। আমি ইদা জম্মু কাশ্মীর থেকে লয়ে আনছে। আমার বন্ধু আমার মধ্যে খাইয়ের মধ্যে ডাকা দিছে। আমার হাতে একটা ও, কাঁঠাল বুঝলে আইছে, আমি এখানে ঘরের মধ্যে তাইনা রয়েছে। একদম খাইলে যেমন আমলা খাইলে, জলটা একদম মিষ্টি হয়, মিষ্টি হয়। এটা খাইলে ঠান্ডা লাগবো, ফ্রিজ লাগতো না। একদম লইবেন কখন? দো, দুয়েলি। দুয়েলি লই তো? আচ্ছা, দাঁড়া, আমি কাইটা দিয়ে দাঁড়া, হ্যাঁ, ঠিক আছে? টাকাটা, টাকা একদিকে, হাত একদিকে। আচ্ছা, ঠিক আছে, তো ভাই, যাও। Boro wansa bwswk phaibai ni siya. Wansa kok mai tang bo. Agi je ma mandalo wansa ko. Takha pok thangma kya. Takare usung hai tong naro bor kwrwija han thebor phalong jawa. Takho nor tang khai jongsa. Tama. Ami de se takho. Nwng media khe tang khasa wan da bai tani ne. Amni kaham bagwi sable. Nang yan kaham no. Tai se nan kaham no. Ta sungni ano hai bokor kharap khai tongo. Ngo thebung nil cha rene. Are nono kok sungma lai diba? Tai sungna sungna ano. Ang kwrwi lasmi singjak khaini hai de nano. Thebung phal cha wani ya. Ai ang khe buke mukhe chano phaile nwng bono sungmaya. Media di bo se media.